Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа амилаҭ шәарҭадареи атәылауаа рзинқәеи рхақәиҭреи рыхьчара есыҽны знапы алаку роуп. 30 шықәса раԥхьа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анеилашуаз аамҭазы аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә хеилак ашьаҭала иаԥҵан Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура. Иара иахьагьы, усҟан еиԥш, аусура ҭакԥхықәрала азнеира шхымԥадатәиу дазааҭгылеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут. Национальная безопасность Республики Абхазия, права и свободы её граждан являются предметом ежедневной и неустанной работы. В нынешнее время предъявляет повышенные требования по внедрению новых, более усовершенствованных подходов к методам обеспечения национальной безопасности. В связи с чем сотрудникам службы необходимо продолжить максимальные усилия в противодействии спецслужбам НАТО и Грузии. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба даԥхьеит Аслан Бжьаниа аколлектив рыхьӡала иҟаиҵаз адныҳәалара шәҟәы. Хаҭала иаргьы ирыдиныҳәалеит риубилеи. Ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, хымԥада шәара шәнапы злаку аус, ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара аус аҟны иазԥхьагәаҭоу аусқәа иреиуоуп. Шәара шәԥышәа, шәдырра, шәыԥсҭазаара зегьы ззыжәго шәҳәынҭқарра амаҵ ауроуп. Сара агәра ганы сыҟоуп уи алҵшәа бзиа шанаҭогьы. Акыр иаԥсоу Роберт Витали-иԥа, акыр иаԥсоу аколлегацәа. Сара иахьа напынҵа сымоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ари аныҳәа иадҳәало ашәҟәы, адныҳәалатә шәҟәы шәзааишьҭит, алшара сышәҭозар, сазааҭгылоит. Уважаемые сотрудники и ветераны Службы государственной безопасности, поздравляю вас с 30-летним юбилеем образования Службы государственной безопасности Республики Абхазия. Созданная в суровое военное время, служба с честью и достоинством выполняла возложенные руководством страны задачи. Сегодня ваша деятельность, направленная на обеспечение безопасности государства, позволяет гражданам и гостям республики чувствовать себя защищёнными. Профессионализм, стойкость, личное мужество — это те качества, без которых невозможна работа в органах государственной безопасности. Героические страницы истории ведомства и его сотрудников являются примером для молодых кадров сегодня. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаҩит ашәарҭадаратә маҵзура асимволика аԥҵаразы. Амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдныҳәало иазгәарҭон атәыла амилаҭтә интересқәа рыхьчараҟны дара рҭакԥхықәра шыҳараку. Агәра ганы ишыҟоу рзанааҭ зыҟаҵара ҳараки рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабареи ишрылдыршо, аԥхьаҟагьы ҳтәыла аҿиареи арӷәӷәареи рзы рҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа рынагӡара. Аиубилеи азгәаҭараҿ аҿар рыхьӡала ажәа иман аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩы Сабри Аӷба. Раԥхьа инаргыланы иахьатәи аныҳәамш рыдысныҳәалар сҭахуп аветеранцәа. Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, шәара ишәылшеит еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭара иҭазыргылоз ахҭысқәа раԥыхра. Уи иаҿырԥштәуп 1992–1993 шықәсқәа рзы имҩаԥысуаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Уи ҳара аҿар ҳзы иҿырԥшыгоуп. Ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, ҳара ҳҿаԥхьа ишьҭоуп иахьатәи амш азы адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рылкаа ҟаҵаны, Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭара иҭазыргыло ахҭысқәа реиԥырҟьара. Ҳара иаҳуалԥшьоуп аҵарадырреи аҟазареи рыдагьы ҳамчи ҳалшареи еидкыланы аҳәынҭқарра арӷәӷәаразы иашьагәыҭоу аусқәа раԥҵара. Аныҳәа аҳаҭыр азы зусураҿы зҽалызкааз ирыхҵан ачынқәа, агәаларшәагатә ҳамҭақәа рыҭан. Агәырӷьаратә усмҩаԥгатә хыркәшан аконцерт ала. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.